Halleluiah. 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 I nuam hia? Kei kong pai. Ei, inah kei dena hong kigensa mah banginah tuni thupha puak ang pai hi ngei maw? In ka paipainah thupha puakinah hong pai hing cin ka gen tangtang hinah. Nuam hang ei inah tutung ya Bethel Zomi Baptist Church, Bethel Zomi Christian Church a maw? Inah hun kong zat theihna, kong din theihna ahileh ei mihingte nah bangzah ta inah gel mah ta se lehang Topa deihna om hi cih tua hong gen nuam masa hi ing. Lungdam hang ei inah ko tutung ya ka tanu Laizang uh zani hitakah lasakna khat hong nei in tua vai-a zong hong zin kawm hinah tua tutung eite in kimuhkhopna hanginah kei zong nakpitan lungdam hi ing. Inah kei ka gen zel mah banginah ka gensa zong tampi zan uh cinah in a masan ka pianthakna gen phot lehang. Kei zong hun khat lai-inah haksatna tampi na tuakinah denai-ah Pa Khup in a genna tungtawnin Pa Khupte pawl bel tua hun lai-ah amau koh sanginah kum 3 kum 4 nau zaw inah 18, 17, 18 kim hong pha panin teh in ko bel amau tung deuh a hinah kei Malaysia pan ciah inah Korea lam pai ding. Malaysia pan ciah inah Zangkong ka tun ciah Korea lam pai dinga lungsimah hong omin tua tungtawnah kum 2 sung Korea pai dinginah ka kisak laitakinah ka sum lah bei la pai thei lo. Tua teng tawh ka lungsim tamzaninah pianthak lawh hi ing. Halleluiah. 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 Ka pianthakna zong ahileh ka Pa Thang Khai Ngo Thang Zangkongah nitak nih bekbek hong giakinah nitak masa Pasian thu hong genpih a tua nai 1 sung khawng genpih pen tua teng tawh a zing ciang aman hong genpih leuleu in Hau Mung aw zan nitaka lungdamna thu Pasian thu i genkhopna tungtawninah na lungsim lamdanna a kilamdan zia a om hiam cin hong dot tak cianginah om mah ei Pa Thang a lamdangpi inah vantungah inn khat nei ing mi sangin lianzaw hiang van hauhna kei a hi zo a dang bang ka gen. Tua bekbek pen zan ka ihmut a zong ka lungsim ah sa valval sa valval e sun thapai ka lungsim tua bekbek sa ing cinah ka gen tak ciah amah pen lungdam mahmah inah a nitak nih nang genpih in amah tua khit cianginah a na ciahto hin. Tua tungtawnah pen ka sungah Kha Siangtho lawnna ngahpah ka ciah lawp cih taka lawp inah in Full Gospel te inah tacian khem nei ding cih za ka ih ciah tua pia pai nuam lua. Tua min sian pia pai Full Gospel te hiang ka pai tak cianga kamtuam pau ngah pah. A tua ma deuh a Full Gospel te hiang ka pai ma deuh a bel ka inntekpi in pen lungdam lua mahmah ih ciah aman Pasian nasem Sia Nang a cih suangpite Sia Nangte nupa ka veng uh a om ahih ciah amau sapsakin amau nupa inah nitak khat hong pai in thu ngetsak bekbek pen ka khuk din lianah ka khut a khut hong ngalh lian leh kei tuksuk Kha Siangtho lawnna ngah beh in tua tungtawnah mangmu suak inah lumcip khawl lumcip dan khua phawk nawn lo dan hin bangtan vei cip tu dong sam kengin tua sung lianah in nitang pen hih leitung nitang tawh kibang lo meitang tawh kibang tan cih tatang ka kim ka pam tua in tua sungah aw khat hong ging inah nuntakna laibuah na min kigelh zo hi cinah aw khat za lian hi ing. Halleluiah. Tua kipanah pen lawp cih taka lawp inah dena i sak mawte van itna sisan lua a cih tua zawh sawt lo lo kum 1 zong sawt lo a kei a vai hih namvai pian tawh cini inah ban ka va thongkian kum 2 sung thongkian tua sunga bang pen kei a thong a zong a thong sunga zong kei ko ut bang a vak thei inah thong palikte tawh kituai a na sem khawm thei a thong sung om kul lo napin a hiang tua la pen itna sisan lua a cih pen ka lungsim ah inah ka sak bek pen ka khitui tak detdet e. In ka thongkiatpih Kawlte pen mi 200 300 pen hih teng pen vangam tung lo ding ci ka ngaihsut tak ciangah tua la sa inah ka khitui pen tak detdet ahih ciangah ka nasep khawl inah ka thong sungah om zaw in tua Kawlte tungah gupkhiatna genpih kai ve. In ei hih banga a theisate tunga i genpih le Kawlte khia i genpih bel kibang lian kei inah, amau khia genpih tak cianga bel Lai Siangtho pan Lai Siangtho tak ei banga i genpih kei hin. Ka lungkim mahmah maw in cih bangin, tua bang teng kawmkalah Topan hong samsam, 2006, 2007 kim khawng Topan hong samsam inah, hong samsam in, hong sam zel, tua va pai in, thu va ngetsak in, ahi zong gupkhiatna thu va genpih in cih khawng hong sawl zel in, ka sungah pen om thei vet lo ang koih. Hi napi inah tua hun lai-a tua bang ka genpih pawlkhat zong pen a gen zong siam keng. Gupkhiatna cih, hih hehpihna cih tua ka tel zah sawm a khat za khat zong thei keng. A Lai Siangtho mun takpi zong gen thei keng. Ahi zongah hong sawlna bang ka gen tak ciang mi lungsim kitam inah piangthak cih khawng om ahi ve. Tua bang teng tawh 2008 USA kong tun tak ciangah nasep zong senpi inah, kei le kei zong, a Mangpau Manglai zong kei a khop, because sang zong kahkah in ka siam luat lo hanga kuamah a kul lo a, kei bang sushi nei inah ken sem lo inah ken Uber hawl kai ve. Uber hawl pen tulka tu tu sai ngah ding pen ol mahmah. Tua bang ka senpi mahmah laitaka 15 beikuan pana Topan sat hong kipan inah, kei pana natna pan inah hong sat inah, ka ta kei khit ciang ka lawmnu, tua ci ka tate khat khit khat hong sat deudeu, hong sat deudeu inah khat khit khat hong sat inah, ka nuntakna uh sungah pen, inn sungah pen damlohna tawh tua bang a kuma kivei, tua teng ka man uh tak ciang inah sai thum ka neih pen sai nih sum dikdek. Tua tawh hong vat leuleu inah tua ciang ka inn zuak, ka inn pai. Ka inn a pai khit tak ciang zong senpi pak lo, tua bangah om cip inah, tua ka inn a pai sung khawngah zong lawmte inn khawng om bel kawikawi in, tua khawngah pen Topan hih Covid ding khawng hong theisak inah, nang pen online pan inah thu gen ding hi teh ci maw. Ahi online panah thu gen ding, kei inn takpi zong, omna takpi zong nei lo cin, ka lungsim kei le kei khawng kingaihsunsun e. Piang thei kei ven, tua hih pen Topa hopihna mah hiam cih bang khawngah ken a sia a pha a man mah ding hiam cih hong ngaihsun, ahi hang pandemic khawng tung inah kei bang Topa inah teci pan loh phamawh khawngah hong koih in, tua hun laitak biakinn a kipai thei ciang online khawng pana teci pan, tua ka teci panna tungtawn banga pen gospel pai ding khawngah hong kisam cih bang tua a zak ta. Bang hang hiam cih, tun hiah Pa Khup Biak gen, Malaysia ka om lai kei pen zu lungvei kai ve. Zu pen a suah hi lo napin ka dawn nak le mi tawh kihih lo a om thei lo in, hong kithat a zong kei na thei vet lo. In zani taka bang thupiang, kei kua tawh kitawng pen ken bangmah thei ngei lo, zu lungvei cih ten tua dan hi inah. A tua hun lai khawnga hong theite inah mun danga pastor nasem in amau gospel hong pai in ci-a, online pana ka thugenna, ka teci panna khawng a zak tak cianga gospel pai ding khawngah hong sam cih bang. Tua bang teng tawh 18, 15 panin ah 18 July kha dong pen hong vat khat khit khat hong vat inah, a tawpna kei mahmah si nuam ta, ka lungsim ah si nuam valval inah, innsang tung pan lengkhia mai ning, tua hileh ci-in tua ka ngaihsutsut la lawp cihtak lawp kawm laitaka pai nai lo. Mawtaw tawh pai ding maw, meileng tawh pai ding maw cih pen ka lungsim ngaihsunsun inah, mawtaw tawh pai leng kei si khin leng ka zi ka ta inah ka mawtaw zong lipkhap deh ciang ci-in meileng tawh pai ding cih khawng ngaihsunsun. Tua laitak lianah ken ka lungsima Topa kiangah thu ngen inah, Topa, kei a piangthak takpi hi napi inah, hih zahta haksatna ka tuak pen haksa lo ve aw, nang kei hong nusia takpi na hiam ci-inah ka lungsima, ka om muanna ka lungsim tawnga thu ka nget leh Topa in hong hopih len, tua kipana pen ka tapa kong nusia kei hi ci-in, tua hopihna ka zak a kipan tua pen July, 2018 July kha sung hi inah, tua kipana pen lungdamna thu gen lo a om thei lo ang koih ta leuleu. Halleluiah. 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 Kei pen haksatna ka tuak a kipana zunkhum vei, ka mit in khua mu nawn lo. Buh a kici ne ngam nawn lo, bang hang hiam cih ka zunkhum na sel lo mahmah i cia. Siavuante inah na kum tawh kituak na zunkhum sang lo mahmah inah ci-in, a yang ken la ka lawmnu in pen zatang ne dah in hong ci-in, pan dah in hong ci inah, nek le dawn tawh hi in, buh a kici ne lo, moh le be cih khawng tua bek ka nek pen, a tua ka nek na leng pen ka an ka nek khit ciangah ka sushi sepna, ka an nekna munah sabuai tungah tut, hih bangah ka tut kawmah ihmu cip. Bang hang ka zunkhum na sel luai cia nai nih sung bang pen ka lungsim in phawk inah ka mit hak zo lo. Tua zah dongah zunkhum a khauh paipa pen tua Topa hopihna ka ngah kik zawh lian ciah ka sungah pen Ya, Jeremiah a lian 20 a neu 9-na, gen lo in om, gen lo ding ka ci zongin ah, ki-ipip hi mah ta se leng ka sungah nangma thu pen meikuang bangin hi a, gen lo in ka om thei kei a cih bang lian ah kei pen gen lo a om thei lo hong koih in ah, tua pen thugen nading khawng zong in ah kingah pak sam lo ahih ciangah ka gen zel mah bangah misi khawng om leh ken thu ngen kha ding ci-in ah, tua leh misi khat hong om takpi kei bel Zomi Innkuan makai ka hih ciang, Zomi Innkuan min tawh hi leh tua munah ken gen thei ding cih pen lawp lua ka hih ciangah khat hong si takpi in tua ni pen chairman la sem, hun la zang. Hun zang dia kipan pen kei ka thugen ding bangmah thei lo. Kei zong hun la, hun zang dia kipan ding hi ta, chairman sem. Ken pen pastor hong pai khempeuh minute 5 ta thu ngen sa, tua khit ciang kei pen hun zang ding. Ka thugen ding thei pak loin Topa, ken bang gen ding thei lo, thei nai lo kei ci, ka cih lian leh Kha Siangtho in ah, Kha Siangtho in hong sawl, Topa minthanna ding, na khutte tung vangliatna kong koih, na mukte kong lawngin, ka thu le ka kammalte kong koihsak khin zo hi, lau kei in hong ci, tua hong sasak lian. Tua kipan ah pen bang thu gen ka hiam cih zong thei lo in ah, ka man kuan ciang mi mai-ah a ding Pasian thugen ka hih pen kei le kei kithei pan. Tua ni a kipan ah pen ka zunkhum paih bang lian. Halleluiah. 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 Tuni pen Topa in ah Pasian lungkimna cih thulu tawh thu ngen in hong ci in ah, Pasian lungkimna cih pen ken ka gen sawm a dang khat hi in, a hiang tua zong pen nam khat gen ding pen tam lua mahmah in ah, Topa in ah ama lungdamna thu gen ding a, ahi zongin ah i gen nading mun zong om pakpak khol lo ve. Mi in hong deih hi khol, hong khol lo ahi ve. A hiang tua bangpi mah tawh Topa in ah lampi om lo panin lampi hong honsak zel in ah, tua bangah ama deihna bangah ka sep pen, tua manah hih zong pen Topa lungkimna khat ahi ve maw? Tua manah ken ka paipaina bang gen ka hiam cih leh, Topa hopihna na ngah lian pen na sep kei leh hamsia mahmah ding hi teh. Tua pen na sep pah leh hampha mahmah ding hi teh ci ka hi ve. Kei bang zong Zangkong ah 18 bei kuan ah Zangkong ah sam in ah, tua bel pai lian lo in, lawmnu tawh kithukim zo lo ci-in, aman zong haksa, tua zong lak ko ka nau a neu pen a suahcil khawng ahih tak ciang a, cih bang teng tawh pai lo in, in ah hih bang tua 18 kum mah in ah, bang kha lian tel pak kei, Sia Kam Hau hong pai in ah, Sia Kam Hau hong pai lai pen hong ki-ap nuam pen ki-ap un ci, amah kei guak ki-ap lian, ka ki-ap lian Kha Siangtho in hong hopih lian, kong sawl bang na sep kei leh ka tapa ka hi, na tapa ka hi cih ding ci-in, tua laitak lian ka tapa pen na nak nawn lo, amah inn ah om. A nak nawn lo ciang ka lawmnu in phone set in ah, tua phone set bek ken ka phone silent ka hih ciang inn ka tun ciang thei pan. In ka tapa pen na nak kik cih bang. Tun Topa in ah tua pai in, tua bang sem in a cih pen sem kei leng hong sat lianlian. Indianapolis kong tun pen kha 8 pha ta in ah, kei zong koimah pai pak lo in ah, December kha bei kuan pan ah pai loh phamawh hong koih in, tua pen tun mun li khawng bek hun zang khin ing in ah, pai loh pawlkhat nei ka hih ciang a, khatvei bang ka mawtaw ke na kia hi ve. Tua khit ciang khatvei pen ken vuk giat sung mah in ka mai-ah mi khat mawtaw khat taih. Tua ciang khatvei bang pai lo ka hih ciang ka tapa pen a cisa ci kal khat sung phial. Tua pen zatui pia han nuamtuam lo, ken thu ngetnget sa, thu ngetsa le awk khia in ah nuamtuam cih bang. In tun tuni ciang pai lo in ah, Topa hong sawlna bang in ah pai lo in hih lian leng pen ka innkuan sungah natna tawh maw, a tuamtuam tawh hong bawl ahih tak ciang a, kei pen kong veina zong hi in ah, Topa hi hong sat mahmah zong a lau mahmah hi ta mai ing. Tua man a ka paipaina lungdamna thu a gen nuam, gen lo a om thei lo. Hiah Efesa lian 2, Efesa lian 3 a neu 7-na, tua lungdamna thuhilh, tua lungdamna thuhilh a sem dingin Pasian in a tuam vilvel in ama vangliatna tawh kei a hong seh hi. Ama vangliatna tawh kei hong seh ngiat. Ken tel cih takte le. In ah, Topa in ah thupha hong pia in ah, tua den a ka cih haksatna kum 3 sung vilvel lai ka phi tohtoh tak ciangin ah, hun khat lai-a Topa in ah ka lungsim ah pai lo a hong koih, pai loh phamawh hong koihte pen tu-in ah bang ciang koih to hiam cih leh, a diak a tamzaw Pasian nasemte ka kihopih lian pen a lungsim pen Topa in ah video lah bang lah tam mahmah hi ve. A mimal ah, a mimal ah, mite mai-ah gen ding pen Topa in hong phal kei bek in ah, a lungsim ngaihsutna pen Topa in video lah bang lak. Tua ciang a mi mahmah zong khatvei bang pen Topa in ah biakinn khat pai loh phamawh hong koih in ah, ka pai leh a tuate zong lah teci pang ding hong deih hi lo napi in ah, ka tuak tak ciangin, ken bang hang sam hiam tel zo mahmah lo, ka tuak uh tak ciangin nupi khat ka kihopih, ka kinohsiat lian pen namdangte khat in, aman ka kinohsiat lian pen Topa in ama lungsim hong lak lian, amah pen a lungsim bei, leitung mu nuam nawn lo, leitung a nungta nuam nawn lo, a kigui awk sawm khat pen a lungsim khempeuh hong lak in ah, Topa in kamtuam tawh thu ngetsak, thu ka ngetsak tuni ciang si cih kiza lo ahi ve cih bang. Tua dan a Topa in ah ka kha level pen sang taka hong koih tawn. Tua khit ciang Lai Siangtho bang pen Topa in ah ka khuasung teng uh ah, Kawmna Lui Phoenix ah pawlpi khempeuh ah thugen ding, teci pang ding hong paisak in ah, ahi hang hong kideih, pawlkhat ten deih mahmah lo ahih ciang kei zong Topa in sawl napi in deih lo ahih leh ci ka pai nawn kei leh, zingsang khat kei guak ka thawh lian leh Topa in ah Joshua lian 1 neu 9, thu hong pia khin hi lo ka hiam, thahat inla hang in cih pen Kawl Lai Siangtho tawh a pat pan a tawp dong aw ngiat tawh hong pia. Ka gei-ah hong kisim valval Kawl Lai Siangtho tawh. Tua hizah ka tuak khit tak ciang Topa in ah aw ngiat tawh zong Lai Siangtho hong pia. Tua khit ciang mit tawh zong Topa in hong musak. Den a i cih bangah i lungsim ah lah hi ei, i mit ngiat tawh hih bang projector dan a i mai-ah ei pen thugen, thungen, khuazing sungah i thunget pen khuavak projector dan lian a Lai Siangtho zong Topa in hong hilh, hong musak. Mi i lungsim khawng tua bangah hong musak cih khawng, tua bangah Topa in ah i level pen haksatna tam semsem, thupha zong lian sem, den a i sak a idea. Haksatna, tua Jesu gumba i san khit tak ciangah haksatna lian semsem, thupha zong lian semsem. Kei bang ka gen den thu khat in ah, Pasian tanu tapa i suah khit tak ciang zetna hong pai pan, tua zetna pen na tuah zetna a sanna zui-a thupha pen level pen kha level ngah hi teh ci-a ka gen den khat hi. Tuni i bulphuh ding in ah, Efesa a lian 4 a neu 10. Bang hang hiam cih leh khuavak sunga omna in a hoih a man thutak a hong piangsak, oi, na khawl lo. A nuai ahi zaw hi. Bangteng in Topa lungkimsak ahi hiam ci-in kan un. Bangteng in Topa lungkimsak ahi hiam ci-in ah kan un. Topa lungkimna, den a i gen mah bangin ah, Topa hong sawlna bangah i sepna piakhia ding. Kei bang ka genna zong om kawikawi in ah, Topa in ah haksatna nak tuak lua kisa, leiba 40,000 nei in ah, ka datsi man ding zong nei loin, datsi man takpi 20, 30 ngen in ah, ka kiveivei laitakin ah Topa in ah tua lai ka sum hong lut pen 9,700 khatvei hong lut in ah, sum pen tua zah hong lut hang, i leiba teng, i payment teng i hih tak ciangah sum a cing ngei vet lo, kha khat a nih vei thum vei ka ban minus a piah den hun laitakin ah, leiba 40,000 nei in ah, ka leiba 40,000 bang Kawlte kiang ka lak a, 5% tawh kha khat 1,000 ta a met ka piak. A met, a zian ngen lo, a met takpi ka piak zawh loh hun laitakin, mawtaw datsi man ding nei loin ka om laitakin ah, zi khe tita bangmah nek ding dawn ding om loin ah, ka om laitakin ah Topa in ah, na sum tu-a na ngah khempeuh hong pia in ci-in ah, tua lai in ah ka lawmnu ka kuppih a, ka lawmnu in ah i sum leiba a met 1,000 khat a i piak hong sik pahpah ahih manin tua khenkhia ni hong ci in ah, tua ka khenkhiat pen tuni dong a kisik hi ing. Ka piak ngaih loh. Tua ka piak 1,000 bekbek lakhia in a dang teng ka piak manin ah Topa in ah tampi hong musak in ah, mailam ka kalsuan nading, ka neih ka lam ding Topa in hong musak a, tua Topa hopihna ka ngah, a zani a ka ngah, tuni a sum ka ngah ci ka piak pah pen Topa lungkimna hi. Tua manin ah tua lai ka piak pen tuni dong a kisik lo hi ing. Kei bang pen hih bangin ah Pasian thu ngen in ah, Pasian thu ngen in ka pai kawikawi in ah, tu laitak bang ka lunghimawh mahmah pen Pasian thu pen kilunggulh mahmah in ah, ahi zongin ah pawl kitamtam kitamtam in ah, pawlpi pawlkhat bang pen khua pawlpi om ei, beh pawlpi om ei cih bang hi in ah, a mite min in ah, a siate min khol loin ahi tak ciangah i pai tak ciang mi tha ngah mahmah inah sum hong kipia kei in, kei khatvei sum hong kipia khat pen Topa in hopih in, hih pen a lungsim tawh hong piak hi kei ci inah, Topa hopih inah ka ciah ciang lampiak, ka ciah lian ciang ngah ka hih ciah pai kik a, pia ding ci leng lah kei, a biakinn pan paikhia khin hi inah. Cih bang hi in, ken ka gen kawikawi khat bang hiam cih leh, sum, Topa inah na tungah sum hong nget leh hong nget zah pen pia loin om kei in a ci den ka hi ve. Ahi zong mailamah pen kei hih bangah love gift hong kipia, 10, 20 kipia, Topa inah hong hopih lian ka zak kik peuhmah leh tua love gift pek khat pek nih ka ngah pen ken a pia kik lian ding hi ta, mailamah. Amau lah thupha ngah peuhmah lo ding. Kei lah tua 10, 20 ciang tawh kei ka cihnopna, tua Pasian phalna om lo peuhmah ken a deih nawn lo hi mai ka hi ve. Tua khatvei hopihna ngah lian hi ngei maw? Tua hi tak cianga kei bang bel ka gen kawikawi hi inah, mi inah hih takah event khat hong pai ei, Pasian thugen khat hong pai ei, mi in love gift pia ta ei ci inah a piak ciang pia tuan kei in a ci ka hi ve. Topa hopihna na ngah hiam? Tua na ngah leh tua na piakna pen, tua pen na piak lian pen Topa lungkimna hi a ci hi ing. Tua zong kha thusim khat hi maw? Topa hopihna i ngah lianah i sep pah pen Topa lungkimna. Tua vai tuni inah tua lam tam ngen kei ni inah, Topa bang hang lungkim lo hiam? A lungkim lohna pan inah bang hanga lungkim hiam cih lam inah tuni inah gen ding inah Topa inah hong theisak ahih man inah tua lam gen zo ni inah. Bang hanga Topa lungkim lo a, hih bangin hih leucin lungkim ding hi ci inah a genna, den ciah a tawpna i gen ding ahih leh, Johan a lian 6 a neu 28, 29, nungzuite inah, tua hi leh na Pa lungkim nading inah bang sem ding ka hi hiam a cih tak ciang inah, Jesu inah, ka Pa i a sawlpa um leucin ka Pa lungkim ding hi, a cihna pen a tawpna ding inah ngaihsun ni. Inah lungdamna thu i gen tak ciang inah, Topa lungkim nading ci inah i gen tak ciang inah, Topa inah hih vantung mite inah amah langpang inah a om tak cianga, vantung mi seh thum a seh khat pen lei-ah hong hawlkhia a, tua hong hawlkhiat khit tak cianah tua teng pen dawi suak inah, ahi zong inah Pasian inah nang le kei amah a phat ding om nawn loh tak ciang inah, amah a phat ding inah Adam le Eva hong bawl a, tua Adam le Eva hong bawl tak ciang inah, tuate tawh thukham khat na pia a, tua thukham pen amau zui zo lo ahih man inah, a zuih loh tak cianah tua Eden huan sung pan inah Topa inah tua Adam le Eva hong hawlkhia a, a sung a lut theih nawn loh nading inah vantung mite cingsakin tua kongkhak a khak cipa kipan a, nang le kei pen Pasian tawh kizopna om nawn lo. Ahi zongah a Pasian man nang le kei pen hong it zaw. James a lian 2 a neu 10, ni kei Peter sua. Topa inah aman ei hong it zaw, hong it masa ci ei ve maw? Amah mah inah ei hong it masa, hong it zaw ahih man inah, tua hi leh ka mite tawh tua Eden huan sung pan inah Adam le Eva a hawlkhiat ni a kipan a pen mihingte le Pasian pen kizom thei nawn ngiat lo, tua kongkhak piak hi khak a kipan a kizom thei nawn ngiat lo ahih man inah, a Pasian mah inah hong ngai ngaungau ahih tak ciang aman lampi hong honsak inah, thukham hong bawlsak in. Paikhiatna sungah Sinai mual pan inah Topa inah thukham hong bawlsak a, ahi zong inah tua thukham pen mite inah zui tuan lo ahih tak cianga, tua thukham hong bawlsakna tungtawn a mite in zui tuan lo ahih tak ciang aman tua tawh lungkim tuan lo. Lungkim thei mahmah lo. A tua Sinai mual pan a hong piak thukham 10 tungah a lungkim lo bek tham lo a, Jesu in bang pia beh lai a thukham? Thukham 10 sungah mi na that kei un ci napi inah Jesu inah, mawltung thuhilhna Mate lian 5na sungah bang na gen beh hiam cih leh, a sanggam a mudah mi inah mi that hi hong ci beh. Jesu inah thukham hong pia beh. Thukham i zuih zawh lohna, a kizuih zawh lohna pen hong lahna. Tua pan inah numei tawh mawh kei, mi zi mi ta lunggulh kei un ci inah, tua numei tawh mawh loh ding om hi mah ta se leh Jesu inah numei khat mawhnopna lungsim tawh a en mi in a mawh khin hong ci ta leuleu. Lungsim mawhna. Tua tungtawna, tua Jesu, Tua tangval a haupa, Mate lian 19 nah tangval a haupa in ah dik ka tan theih nadingin ah bang sem ding ka hiam a cih tak ciang Jesu in ah thukham tua teng tua teng na tang in a cih tak ciang tangval mihaupa in ah ken tua thukham kem ka neu a kipan ka tan zawhsa hi a na cih tak ciangah Jesu in ah tua ahih leh tua na neihna lam khempeuh zuak inla tua tawh ka nung hong zui in a cih tak ciang tua tangvalpa pen khasia in ah kileh hi ci ahi ve maw. Hih khempeuh a gen tak ciang Jesu in ah tua teng hong piak beh na pen a dang hi lo in ah hih thukham zuihna panin ah Pasian mai kimu lo leh thukham peuhmah tawh Pasian mai kimuh lohna, Pasian a lungkim ngiat lohna pen Jesu in tel lo mahmah ahih ciang tua mana pen aman hong pia beh hong suak ahi ve. Tua mana tua thukham khempeuh pen tungtawn a Pasian lungkim zo lo ahih mana Pasian mahmah in ah ama gei-a om ahi a tapa khat neihsun nang le kei tan dingin ah Jeremiah tungah kua sawl ding ka hiam, kei tangin kua pai ding ka hia, a hiam a cih tak ciangah Jesu mahmah in ah Pa, kei zia om ing, va pai ning ci-in ah tua Jesu in ah tua vantung tokhom a a Pa kiangah a om ding pen nusia in ah nang le kei mawhna singtunga piahtana hanga singtung ah kikhailum ding hong teel zaw a, lei-ah amah hong pai in ah mihing bangin ah Mary sungah hong pai a, mihing bangmah in ah hong piang in ah tua Jesu mahmah nang le kei gum ding ah leitungah hong pai tak cianga tua Pasian lungtanga om ahi leitung mite mawhna, Pasian lungtangah leitung mite mawhna om mah mate. Isaiah lian 43 a neu 24na ah na khelhna uh hang un ah vangik nong suan uh a, na mawhna hang un ah ka lung nong ngimsak hi uh hi a cih pen Pasian i tate thu a man loh tak ciah amau i mawhna pen i lungtang a om mah banga tua Pasian in ah nang le kei in ah Adam le Eva in ah ama piak thukham khat bekbek a zuih loh tak ciangin ah Pasian pen heh lua mahmah ahih tak ciah tua Adam le Eva tungah a heh pen, Adam le Eva i a hehna, tua tungah a hehna pen Pasian lungtangah om, tua Pasian in ah pua kaikai, mihingte i mawhna teng pen Pasian in pua kaikai ahi pen a tapa Jesu in tel lua mahmah ahih tak cianga tua pen tua a tapa Jesu in tua teng pua dinga hong khensat a leitung pai tak ciangin ah a Pa Pasian mahmah in ah zong tua tapa Jesu tungah ama lungtangah om mawhna pen suan hi ci-in ah Isaiah 53 a neu 6na na gen hi. Tua Jesu tungah Pasian mahmah in ah ama lungtangah om mawhna khempeuh a suat khit tak ciangin ah koi-ah kithei lai hiam cih leh Johan a lian 1 neu 29na ah Jesu mahmah pen Baptiam Johan, tuiphumpa Johan kiangah tui kiphum ding pai tak ciangin ah Johan in ah a galmuh tak ciah, aw, leitung mite mawhna a puakhia Pasian tunu hong pai ei ci-in ah a kim a pam a omte kiangah na gen hi. Tua pen Johan in pen, amah Johan pen a kha mit kihong ahih tak cianga, a kha mit kihong ahih tak ciah aman tua Jesu mahmah pen mihingte mawhna pua kaikai a na mu ahi ve. Tua ahih tak ciah tua khempeuh pen Jesu in ah a tua teng tawh aman singlamteh tungah tua sihna hong teel zaw a, tua singlamteh tungah hong sih tak cianga a sih ding lian cianga, Pa aw, amaute in bang mawhna bawl a hiam thei lo, bang mawhna bawl cih thei lo ahih manin ah amaute mawhna na maisak in a cih pen tua ahi ve. Tua pen ahi ve Pasian lungkim mahmahna. Pasian pen lungkim lua mahmah ahih cianga a Jesu mahmah in ah, Pa aw, amaute mawhna na maisak in cih a Jesu mahmah pen, Jesu mahmah in ah, Hebru a lian 9 neu 12na bang na gen hiam cih leh, Jesu mahmah in ah bawng sisan, keel sisan te va keng nawn lo a, ama sisan mahmah siangtho pen munah a va ken, a va ken tak ciangin ah i mawhna pen kum khat bek mai nawn lo a, a tawntungin mawhna mai hi. Halleluiah. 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 Tua hi ve Pasian lungkimna. Amah Jesu hong pai ma kipan a Pasian in ah mite tawh kizop nadinga ngan sisan, bawng sisan, keel sisan tawh kizop nading kum khat mai nadinga aman lampi hong hong in ah, Ahi zong amah lungkim tuan lo. Lungkim tuan lo ahih tak ciangah Israel-te tuan zong lungkim lo, aman Israel-te in thu mang lo ahih ciangah Pasian mahmah in ah Mosi kiangah, hih Israel-te in ah ka thu mang lo ahih manin ah manna, thuciam singkuang sungah va koih in ci. Tua ciangah, tua tak ciangah Israel-te in ah, Aaron le Aaron hong langpang ahih tak ciang amau Aaron bek makai hi thei kei, ei zong makai thei hang cih tak ciangah Pasian in ah hih Israel-te in ah Aaron langpang ahih manin ah na ci lo in ah, Pasian in ah hih Israel-te in ah kei hong langpang ahih manin ah hih Aaron ciangkhut thukham singkuang na koih in ci ahi ve. Hih munah pen i gen, bang i phawk ding om hiam cih leh, Pasian mizat taktak, Pasian sapna ngah taktak khat pen i langpan khak leh Pasian pen amau lam om den cih pen hong phawksak maw. Tua tak ciang thukham zong Pasian, mite in ah thukham zui lo ahih tak ciang Pasian pen Israel-te kiang heh ahih tak ciang hih thukham suang pek zong hih thuciam singkuang koih in ci-in ah tua hong koihsak. Tua hong koihsak tak ciangah mite in ah mawhsut in hong pai a, ngan hong kai in ah amau mawhna pen kum khat a mai theih nadingin ah hong hih tak ciangah tua siampipa in ah tua thuciam singkuang sungah amah Pasian in ah tua thuciam singkuang sungah a om, Aaron ciangkhut, thukham suang pek, manna lawh a muh tak ciang Pasian heh den ci ahi ve. Tua ahih tak ciang Pasian a heh a dam theihna, a lungkim theih nadinga tua siampipa in ah tua bawng sisan, keel sisan a theh tak ciangah a sisan bek mu in ah a sung a muh nawn loh tak ciang Pasian lungkim hi ci-in. Ahi zongah Pasian mahmah in ah tua mihing khat i mawhna pen kum khat bek mai ding, a mai pen lungkim tuan lo ahih tak ciangah a tawntungah a mai theih nadingah Pasian mahmah in ah a tapa hong sawl a, tuni-ah a tapa nang le kei a dingin ah lei-ah hong paisuk a, nang le kei mawhna tang dingin ah singlamteh tungah hong sih tak ciangah hong si in ah, tua hong sihna pen, tua Jesu pen ka gumpa, ka honpa hi ci-in ah tuni-in ah um a i muan tak ciangah nang le kei tungah Pasian lungkim ci ahi ve maw, tuni-in i genna. Halleluiah. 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 Amah tua sisan pen, tua dena i cih, tua Jesu sisan pen Pasian kiangah na sem, siangtho pen munah ama sisan mahmah tawh a va pai tak ciangin ah Pasian lungdam, Pasian lungkim i cih mah bang, tua sisan in pen Pasian kiangah na sem. Piancil a lian 4 a neu 10na ah Pasian mahmah in ah Kain kiangah, na nau Abel koi ah koih na hiam? A cih tak ciang Abel, Kain in ah, kei ka nau a cing hong sa na hiam? A cih tak ciang Pasian in ah, hong khem kei in, na nau Abel sisan pen ka kiangah hong kiko hi ci ahi ve. Tua Abel sisan pen Pasian kiangah kiko mah banga tuni-ah Jesu sisan pen Pasian kiangah na va sem. Hiah Hebru a lian 12 a neu 24na, Abel sisan sangin ah sisan a hoihzaw, sisan a kithehna mun na tung zo uh hi a cih pen, Abel si sanga a hoihzaw sisan a kithehna mun na tung zo uh hi ci-a Hebru ah a at mah banga, tua Jesu sisan pen Pa kiangah va sem ahih mana Pa a lungkim ding bek kisam hi. Tua ahih tak cianga tua Pa a lungkim ding a kisam bekin, tua Jesu tuni-in ah, tua Jesu mahmah ka gumpa, ka honpa hi ci i up tak cianga, ama sisan hanga nang le kei i mawh a tawntungin mawhna mai hi ci-in ah hiah Johan a lian 1 neu 7na zong na gen hi. Jesu sisan hangin ah i mawhna mai. Tua ahih tak cianga tuni-a tua Jesu gumpa i san tak cianga, hiah Adam le Eva tungtawna i ngah, i pianpih mawhna mute hiah, Late a lian 51 a neu 5na ah, David kumpipa mahmah in ah, ka nu gil sungah ka om lai pekin ah mimawh ka hi hi a cih pen ahi ve, i pianpih mawhna genna maw. Tua i pianpih mawhna pen zong mai. Tua mana Johan a lian 2 a neu 2na ah, eite mawhna ei a ding bek hi lo a, mi khempeuh a ding hi a cih pen, nang le kei ei Khristiante a ding bek a Jesu hong kum hi lo a, mi khempeuh a dingin ah Jesu hong si. Jesu in ah mi khempeuh i mawhna hong maisak, amah a um a muangte khempeuh pen gupna kingah ci-a a gen nopna ahi ve. Tua mana tua i pianpih mawhna mai. Tua khit tak ciangin ah tua i khelhna i cih mawte dena, i khelh, I suah khit tak ciangah nisimah i khelhna leuleu koi ah mai hiam cileh, Roma lian 4 neu 7na ah, a mawhna kimaisak, a khelhna kiciapcehsak lo in thupha ngah. I mawhna, i khelhna thupha ngah. Ei pen Jesu koma i san tak ciang pen thupha ngah kisuak. Tua mana hiah Hebru lian 10 a neu 17na ah, amaute mawhna le khelhnate ciaptehna ka nei nawn kei hi ci. Tua Jesu tuni-in ah Gumpa Honpa na sanna kipan pen nang i mawhna, na khelhna, nisima na khelhna khempeuh pen Pasian in ah na sung pana na khelhna khempeuh lakhia hi lo zaw in ah ciapteh a nei nawn lo. Halleluiah. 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 Tua mana Roma lian 8 a neu 33na, mawh lo hi ka cihte tung kuan mawhna suan thei nawn ding hiam ci a, Pasian mahmah in ah a gen, Johan in ah Romte a laikhakna a gen hi. Tua hi tak ciang Pasian sang a golzaw om lo hi tak ciang Pasian mahmah in ah mawh lo hi hong cih khit ding a thupi bekin, mawh lo hi hong cih khit tak ciangah kuaman nang tungah mawhna suan thei nawn lo. Halleluiah. Halleluiah. Tua mana tuni Jesu koma na sanna kipan pen a beisa, tu laitak, a hong pai lai ding khempeuh ah na mawhna a mai khin ahi ve. Hebru lian 8 a neu 13na ah, Jesu pen zani tuni a tawntungin kikhel lo hi ci. Tua Jesu pen zani tuni a tawn a kikhel lo ahih mana nang pen ama nasepna zong tuni ciang kikhel lo. Tua hi tak ciangah tua Pasian lungdam i cih pen tua Jesu mahmah in ah Kalvari mual tungah nang le kei mawhna pua a, tua tawh hong si. Amah pen bang hang hiam cih leh mawh taktak. Israelte geina pen a mawh taktakte pen 40 vei kisat. In ah Paulu pen kei 39 vei hong kisat, nga vei hong kisat ci ahi ve Paulu. Bang hang hiam cih leh mawh taktak lo. Tua mana Jesu pen 40 vei kisat. Tua mana amah pen mawh taktak. Mawh taktak ahih tak ciangah tua a mawh taktakte pen Kalvari mual tungah tua singlamteh tawh a kithat. Tua ahih tak ciang amah pen nang le kei tang dingah mawhna khempeuh aman pua ahih tak ciangah amah pen nang le kei tang dingah hong si, hong si takpi. Mawh taktak hi ci a thukhenna a thuak mana. Tua mana hiah, Korin nihna lian 5 neu 21na ah, nang le kei midik i suah theih nadingin ah mawh nei lo Jesu tawh mawhna kisuan hi i cih pen tua hi ve. Jesu tungah Pasian in ah mawh lopi khat pen mawhna a suanna pen a dang hi lo, nang le kei midik i suah theih nadingah Pasian mahmah in ah mawh nei lo Jesu tawh mawhna a suan hi. Tua ahih mana, Johan a lian 1 neu 12na ah, amah um a, amah a muang mite tungah Pasian tapa suah theihna thu a pia hi. Amah muang, amah um a, amah muang. Hih munah Pasian lungkimna ci a i gen tak ciangah i up pen a man mai, mi khempeuh in ah Jesu pen Pasian tapa hi ci a dawite in zong um hi ci ei maw, James a lian 2 neu 19na. Nang le kei pen i upna ciang bel hi in ah i muan lai ding kisam. Bang hang hiam cih leh tua Jesu pen ka gumpa ka honpan ka si zongin ah a nung ka zui ding hi ci a tua upna vilvel tawh i lungsimah i up i muan tak ciangah hih pan ahi ve. Upna bek tawh kingah zo lo. Kei bang pen ka gen thei, bang gen thei kei hiam cih leh, i pianthak khit ciangin bel khalawtna kisam den maw? Kalsim nisima khalawtna kisam. Ahi zonga tua i pianthak theih nadinga, tua Kha Siangtho i ngah theih nadinga, Jeremiah lian 29 neu 13na, na lungsim khempeuh tawh cih pen tua hi ve. Lungsim khempeuh tawh, kei dena ka pianthakna ka gen mah banga ka lungsim bei, ka mailam khempeuh bing. Bing ahih ciang ka cih nading om mahmah lo. Ka sum teng la bei. Tua hun lai pen 35 ahi ve. Malaysia pen teng 3 bek ahi ve, puaisa tawh. Kei pen 35 tawh, tua a kigingsa pai pen ka sum teng bei ta. Tua tak ciang pen cih nading om nawn mahmah lo. Ahih tak ciangah Topa, i lungsim a kivei, kipiangthak nuam lo, lungsim pen, i puakvan pen gik lua mahmah ahih tak ciang, tua laitaka pen, Topa, kei hi zo nawn mahmah keng ei ci a, tua lungsim tawh i om tak ciang Topa in ah, tua laitaka la hong genpih khat om lian, tuhun banga online pana et ziau thei hi sam lo ahih tak ciang, tua hong genpih om tak ciangah, kei hi ka lunggulh mahmah laitaka hong kigenpih lian ve, tua gel a kizop lian ciangah a kipiangthak lian ahi ve. Kei bang bang gen thei zel kiam cih leh, a piangthak nai lote in ah a pianthak theihna haksatna kisam hi ci ka hi ve maw. I pianthak khit ciangah i haksatna le i pianthak ma bek kibang kei. I pianthak ciang haksatna pen phattuamna om hamtang. Ahi a pianthak ma haksatna pen i pianthak nading hi ta peuh hen a ci kai ve. Ka pianthak khit ciang kuli a pai dia lampi kihon cih taka kihong. Sap cih taka hong sam, kei ut vet lo. Hi ta leuleu. Ut vet lo ka cia Topan hih lamah hong sawl, hong sawl na hi nginge e maw. Tua lam pai dina ka sum teng rap bei cia sum zong beh leng lah. Siang gen leng tua hun laitaka sum teng 30 teng 50 ci pen tawm vet lo ahih cianga. Ut vet lo. Hong sam zo vet lo. Hong samte bang ka pawisate bang pen ka lungsim man lo a sa liang ngai ve. Hih zah mi kipai no amau pen tua ka pawisa nu in a lawmpa le kei lian mi nih lian a kipai thei pen a lawmpa le kei hong tel lian hi na, kei ut lo kai cia kei tanga khat a pai, a pai ai ve. Tua hi tak cia tuni a i gen khempeuh pen Pasian in ah tua thukham hong pian, Adam le Eva tungtawn ah thukham khat bekbek hong pia mite in zui zo lo. Sinai mual panin ah 10 hong pia leuleu mite in zui zo lo. Tua hi ciang Jesu mahmah in hong pia beh. Thukham zuihna tawh Pasian mai kimuh lohna hong telsak nadinga lungsim mawhna maw tawh tua wasekan, a manawkan, i lungsim a i ngaihsutna mahmah zong mawhna hi khin hi cia. Tua Jesu in tua hong pia beh. Mite pen thukham zuihna tawh kuamah Pasian mai muh zawh lohna pen hong lahna a kilam, a kitel theih nadinga Topan hong lah. Tua mana a dang khat ah bang om leuleu hiam cih leh, Jeremiah a lian 2 a neu 22na ah, vuttui tawh na kisil zong na mawhna uh ka mu teitei lai hi ci ai ve Jesu, Pasian in ah. Vuttui tawh Israel-te kiang vuttui tawh na kisil zong na mawhna mu teitei ing a cih tak cianga hih gamtat hoihna a genna ai ve. Gamtat hoihna hanciam uh hangin ah na mawhna mu veve ing a cih pen tua a gen nopna in tun, Kawlte khawng en lehang amau gamtatna tawh vangam a tun sawmte, gamtatna tawh Pasian mai muh sawmte tak cia amau i zuih pen vuttui tawh na kisil zong un ah na mawhna mu teitei. A pian theih ngiat lohna. Tua mana ei Khristian sungah zong ei hanciamna khawng tawh Pasian mai muh sawm pen kitam mahmah ahih mana, tua mana Topan kei bang pen pai kawikawi in vak cihtaka vak inla ka lungdamna thu va gen kawikawi in tuma kum 4 lai bang pen Topa hong hopihna khat pen khangno Mangpau ei pau a siam tampi tak kisam ing ci ai ve. Tua cih zawh kum 2 khawng ciangah Egypt khawng pana mission paite hong ciah kik ka muh tak ciah Topa hopihna pen mansa lua mahmah ciangah tua hong ciah kik lai va ka muh lian pen ka khitui a tak ziahziah ai ve kei. Topan va pai kawikawi in khangno tampi hih namdangte lakah ka zang nuam hi hong ci e maw. Tua mana hih denai cih maw tawh gamtatna khawng a suangsuang ei Khristian sung kitam mahmah lai ciah tuate tua pen gen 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 ding Topan deih. Tua ahih mana tuni-ah i gam denai cih i thukham tawh lah Jesu in hong pia beh. Tua mana thukham vai bel a tisen gen man kei ni na. Tua ciang gamtatna tawh lah Pasian lungkim mahmah lo, vuttui tawh na kisil zong kam na mawhna mu teitei hong ci ahih mana, tua Pasian lungkim nadingah a tapa mahmah hong paisuk a, ama sisan mahmah va keng in ah tua siangtho pen munah a va pai ciangciang Pasian lungkim ahihna. Tua tuni-ah ei hanciamna thukham zuihna tawh kingah peuhmah lo a, amah um a, amah i muanna bek tawh Pasian lungkim hi cih tua a tawpna in ah tua Johan a lian 6 a neu 28, 29na hong sim lai ning ei. A simin sim ngiat ni maw tua. 28na, tua ciangin amaute in, tua ahih leh Pasian ka lungkimsak theihna dingin bangci gamtat ding ka hi uh hiam, ci-in a dot ciangin ah, Jesu in, Pasian in a hong sawlpa um le uh cin Pasian lungkimna dingin a gamta na hi uh hi, ci-in a dawng hi. Pasian lungkimna. In ah extra bonus khat, Topa in ah ka paipaina hong gensak khat hong gen beh ning in ah, i thulu tawh kisai tua man hi ni in ah, Topa in ah na paipaina a thupha din gen in ci-in. Kumpi Nihna a lian 4 a neu 13na khawng panin ah simsuk lehang, Elisha le a nasempa Gehazi Karmel ah hong pai zel in ah, Sunem mihau khiapa nu kiangah hong bang zel in, tua Sunem mihau nu in zong, hih Pasian mipa ci-in ah, Pasian mi ahihna pen tel mahmah ahih tak ciangah, a tung khanah, a that tungah khan bawlsak a, a nek ding bawlsak a, takin ah nuamtakah a tawlngak nadingin bawlsak hi ci. Tua tak ciangah kamsangpa Elisha zong a lungnuam lo ahih tak ciang, hih zahta a innteeknu zong bawl ahih manin ah ci-in ah, innteeknu kiangah, innteeknu aw, nang a dingin ah kumpipa kiang ahi zongin ah galkap mangpa kiang bang hong gensak ding kiam a cih takteh innteeknu'n, kei ko ka nau tawh om ing, bangmah kisap nei keng ci. Tua leh kamsangpa in ah pau nawn se le un, a nasem Gehazi kiangah, innteeknu bang kisam hiam, va en in hong ci ahi ve. A cih takteh Gehazi in ah va en a et tak ciangah innteeknu in ah tapa nei kei, tapa khat kisam ci-in ah kamsangpa kiang a gen tak ciang kamsangpa in ah innteeknu kiangah a sawl un, tapa na nei ding hi ci. Halleluiah. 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 Sawltak a lian 16 a neu 15na khawng panin simsuk lehang, Paul le Silas pen thong sungah kihen ci-in om laitakah amau gelin pen a suahtak nading ngen hi ci lo in Lai Siangtho sungah na gen lo ahi ve. Ahi zong amau pen Topa phatphat hi ci. Topa phatphat leh kongkhak kihong hi lel ahi ve. Tuni sanggam u le naute, Jesu gumpa nuai i san theih nadingin ah tua a masa in kisam a, tua Jesu gumpa nuai i san khit tak ciangin ah, tua Jesu gumpa san cih tak ciangah, amah tua Jesu pen ka gumpa, ka honpa ci-a na lungsim tawngah na up tak ciangah, tua tak ciang pen Pasian mahmah in ah a Kha Siangtho hong mapiak hi ci-a, Efesa lian 1 neu 13na, ama mi na hihna uh a kicip, a kilah theih nadingin ah a Kha Siangtho hong mapiak hi ci. Tua Kha Siangtho pen hong mapiak, na sungah Kha Siangtho om pah. Kawl Lai Siangtho tai khat hong ci ahi maw. Kha Siangtho hong pia, na sung Kha Siangtho om. Tua Kha Siangtho om ahih ciang tua mana Paul in Lumte kiangah a laikhakna Jesu tawh nupa hi uh teh ci mate. Tua hi tak ciang ei pen i sung Kha Siangtho om ahih tak ciang, tua Kha Siangtho om tak ciangah pen a kitheihna leh Kha Siangtho om le om lo. Naupaite in a thuk a duh tak ciang a dang hi lo, a sunga i duhsak hi ven maw. Tua Kha Siangtho om tak ciangah en pen tua Kha Siangtho duh phatna le biakpiakna kiduh nga valval, kiduh valval, tua pen a dang hi lo, na sunga om khat a hang ahi ve. Jesu gumpa san tak ciangah pen i sung Kha Siangtho om a, tua mana nun kilamdang, pian kilamdang hi a, Korin nihna lian 5 neu 17na ah, Jesu tua i pianthak khit tak ciangah nuntakna thak, a lui kikhel, a thak a piang i cih pen tua hi ve a gen nopna. Tua hi tak ciang i pianthak khit, i pianthak nadingin ah Topa kiang i zot kul a, i pianthak khit tak ciang denai ci mate, na deih pen, nang i deih lian pen na nget zong om sam inteh, ahi hang Topa in deihsak mong deihsak lo om lai ahi ve. Ahi na leh tua mana Rom a lian 8 neu 26na ah, eite in ah i deih dan takpi hang thu i ngen thei kei, ahi zong Kha Siangtho in tauna tawh hong thumsak hi ci. Halleluiah. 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 Nang i deih pen na deih bel hi sam in, ahi hang Topa in hih pia leng, hih hangin ah piatsi ding maw, haksatna tuak ding maw, hih hangin ah amau suplawh zaw ding maw cih pen Kha Siangtho deihna Gehazi in ah tua Sunem mihaunu kiangah a deih thu, a kisap thu a theih mah bangah tuni-a Kha Siangtho in pen na deih tel lo mahmah ahih ciangah tuni-a na deih na get pen thupi sam in ah, ahi zongin ah Topa na phatphat in ah hi peuh lecin Topa in ah nang i deih sangah ama hong deihsak pen hong pia leh tua pen kip zaw hi ve aw. Tua pen hi ve aw, Topa in hong gen kawikawisak maw. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam hang ei. Worship te hong kahto un a, in la sa ni in ah a tawpna siamah nu in ah a tawpna thu ngen le maw. I vekin ah ding ni in ah ki-ap ni ei. Sanggam u le naute, Topa in ah dena ka ci haksatna tampi ka tuak khit tak ciangin ah healing power hong pia ei. Cancer dam ei, lungsim dam lo dam ei, natna tuamtuam dam ei. Tuni in ah kei hong pia thei hi keng. Ahi zongin ah tuni-a na lungsim a om, nang i um zawhna bangbang a Topa in na hong sem ding ahi ve. Amen. Nung kha sungin ah Buffalo ah Sia Paute kiangah Topa in ah hih ki-apna sungah bang hihsak hiam cih leh, hih state governor, i local kumpi ding pen niam lua ci-in ah White House a ding thu ngen un ci ahi ve. Local ciang pen Topa in ah niam lua ci. Tu laitakah na ngaihsutna na lungsim ah bel haksa mah inteh. Ahi zongah Topa in ah ei Zomite pen hih Louisville ciangcianga governor sem dinga hong deih kei ve aw. Tua White House ngiat ah kumpi va sem dinga Topan deih cih pen Topan musak a, tuni pen ngaihsun zo kei man ta a hiang, tua na up zawh ding thupi. Tua upna pen koi pan pai hiam cih Kha Siangtho man hong umsak ahi ve. Kha Siangtho man hong umsak inah, kei bang pen Kha Siangtho man hong umsak in ahi zongah a sem pen amah mai le ei patauh kul lo. Tua Kha Siangtho hong umsak in amah mai lampi hong zonsak hi lel. Ei a dia haksatna om peuhmah lo. Ya, Joseph te a unau teng a, ya, tua lai sakol leng tawh Joseph in a u teng a ciahsak tak cianga Joseph ute a nau Benjamin le a ute a dinga pen bangmah sep kul lo, amau pen tua sakol leng tawh a tuan ding bek ahi ve. Nang le kei in pen na up ding bek kisam. Topan a hong upsak leh nang sang pah lian ding. Sang pah lian ding, tua pen nang om hi siat ding. Nang hanciam se lo ding. Nang om hi siat in Topan na phatphat peuh lecin Topan a thupha hong pia ding hi. Amen. Halleluiah, lei mei kei se kiam ni. Halleluiah, halleluiah, lama kasa dama kasa dei mei kei se dei mei. Oh, halleluiah, lama kasa dama kasa dama kasa dama kasa dei mei kei se. Sei dei mei kei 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 sei dei mei. Dei mei kei sei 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 lama ka sai dei mei. Lai mai kai sai dai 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 mai kai sai. Halleluiah, halleluiah, lama ka sa da ma ka sa da ma ka sa da mei kei sei dei mei kei sei. Halleluiah, dei mei kei sei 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 dei mei kei. Halleluiah, lama. Halleluiah, dei kei sei dei mei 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 kei sei. Oh, halleluiah, halleluiah, lama ka sa da ma ka sai dai mai kai sai dei. Topa lungdam ung ei, Topa lungdam ung ei, Topa lama ka sai dai mai kai sai dai mai kei sei dei. Sei dei mai kei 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 sei dei mai kei. Halleluiah, halleluiah, lama ka sa dai mai kei sei dei. Sei dei mai kei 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 sei dei. Halleluiah, halleluiah, lama ka sa dai ma ka sa dai mai. Dai mai kai sai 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 dei mai kei sei dei mai kei sei dei. Dei mai kei sei dei mai kei sei dei mai kei sei dei mai kei sei. Keimah mah ka ki-et ciangin sianthona hoihna ka nei lo. Ahi zong amah siangtho in na hon pom ta hi. Halleluiah, lama ka sa. Amah mah zong ka guah ka nei lo. Ka hi zong mi kia lel ka hi. Christmas siangtho, Christmas. Sanggam u le naute, nisim naisim inah Satan inah hong zolzol hi. Na lungsim hong nguksak den hi. Na upna hong nguksak a, mailam na nuntakna sungah neih le lam nei zo lo dinginah lungsim khanem inah hong koih den, hong ping papai den hi. Halleluiah, halleluiah. Na tate khantoh nadinginah na upna zah ding pen hong umsak lo inah nisim inah hong khaktan den hi. Tua Satan i pingpa vei sungah na om kha hiam? Halleluiah, lei mei kei sei dei, mei kei sei dei, mei Topa nisim inah Satan pingpa vei sungah a om kha om hi ung Topa, halama ka sada ma sada. Halleluiah, lei mei kei sei dei, mei kei sei dei. Ahi hanginah Topa nong hopih zel manin na min siangtho kong phat uh hi. Lama ka sada ma ka sada ma ka sai dei, mei kei. Lei mei kei sei dei, mei kei sei dei, mei kei sei dei, mei kei sei dei, mei kei sei dei. Sei dei, mei kei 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 sei dei. Halleluiah. Le kha hun hoih tampi Satan in hong zolzol a, leitung lungnopna zongin siatna namcim in hong tuam. Zatamte mel hong mata, pampaih mi ka hih lai-in, sia in ham bangin hong huai, minthang khawm ve ni hong ci. Topa lungdam ung ei, leivui pan hong lamto mate. Leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong sut hi. Miliante tawh hong kikhawlsak a, amah mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin tawh hong ngak zosak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong sang aw. Khuakhal huih khi, khuakhal huih khi in sem a, neih le lam teng hong bei ta. Neih le lam teng hong bei ta. Sim zong vakvai in kawm. Sim zong vakvai in kawm. Zaitha pat bang a nem lai. Zaitha pat bang a nem lai. Thotho in ka ta hong ci, a thahat ka ta hong ci. Nangmah tawh ompih ding hi. Johan a lian 11 a neu 40-na, Jesu in ah Martha kiangah, na naupa kiang pai ni, ci-in ah, Martha in ah, Topa aw, ni li phak khin hi. Bang hang hiam cih leh Israel-te upna ni thum ciangciang misisa hingkik zo hi. Hingkik thei hi, ahi zongin ah ni li pha ta cih. Tua a gen tak ciang Jesu in ah, na upna le Pasian vangliatna na mu ding hi ci hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah i pianthakna pen bangzah tan manpha hiam cih leh, tuni a piangthak nu, a piangthak pa, a pianthak ni-a vantungah pawi kibawl hi. Tapa taimang a ciah kik tak ciang a pan pawi bawlsak thei hi veng maw? Halleluiah. Tua manah mihing khat a pianthak nadingah bangzah tan ah hampha hiam, bangzah in manpha hiam cih leh, Marka a lian 8 neu 36-na ah bang na gen hiam cih leh, leitung na khempeuh na neih hangin ah na nuntakna kha suplawh dingin bang phattuamna om ding hiam? Mihing khat i kha pen leitung na khempeuh sang manpha zaw hi. Pianthak ding hizah tan thupi a, ahi zongin ah i pianthak khit tak ciangin ah tua den a i cih mah, Johan a lian 11 neu 40-na, na upna le Pasian vangliatna na mu ding hi ci a genna pen, pianthak khin, Jesu Gumpa Honpa a sang khinte tungah upzawhna neihzawh nadingah na upna le Pasian vangliatna na mu ding hi a cih pen, tua i pianthak khit tak ciang a ding na hi zaw ve aw sanggamte. Halleluiah. Lama kasan. Tuni-a thu ngen lai ding hi hang. Na tate mailam ding. Tu laitakah mihau mahmah, leitung a mihau penpen zong Topa in ah nang hong hisak thei hi. Amen. Sanggamte hauhna bek a gen hi khang. Hau leng mission tampi kisem zo ve aw. Halleluiah. Amen. Pil ngeungau in ah US kumpi sem lehang, Zogam a dingin ah tuni-a i ototte kam khat i tanu tapa khat in ah hong pau ziau le a senpi ziau hi. Amen. Lama kasa, upzawh nadingin ah thu ngen lai ni. Ha lama kasa, dama kasa, dei mei, dei mei kei sei, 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 dei mei kei sei. Lai mai kai sai, dai mai kai sai, dai mai kai sai, dei mei kei sei, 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 dei mei kei sei. Lama kasa, dama kasa, dai mai kai sai, dei mei kei sei, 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 lama kasa, dai mai kai sai, dai mai kai sai, dai mai, lai mai kai sai, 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 dei mei kei sei, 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 dei. Lama kasa, dama kasa, dama kasa, dama kasa, dama kasa, dai mai kai sai. Lai mai kai sai, dei mei kei sei, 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 dei mei kei sei. Lai mai kai sai, dai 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 mai kai sai. Lai mai kai sai, dei mei kei sei, dei mei kei sei, dei mei kei sei, dei mei kei sei. Sei dei mei kei sei, dei mei kei sei, dei mei kei sei, dei mei kei sei, dei mei kei sei. Sei dei mei kei sei, dei mei kei sei, dei mei kei sei, dei mei kei sei, dei mei kei sei. Lama kasa, dama kasa, dai mai kai sai, dai mai kai sai, dai mai kai sai, dai mai kai sai. Dai mai kai sai, dai mai kai sai, dai mai kai sai, dai mai kai sai, dai mai kai sai. Dai mai kai sei, dei mei kei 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 sei. Dama kasa, dama kasa, dama kasa, dama kasa, dama kasa, dai mai kai sai, dai mai kai sai, dai mai. Dei mei kei sei, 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 dei mei kei sei. Dama kasa, dama kasa. Dei mei kei sei, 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 dei mei kei sei. Topa na na biakinn uh neu sa luai. Lama kasa, dama kasa, dama kasa, dama kasa, dama kasa. Hih panin a mundang mission pai Topa nong lak ei. Lama kasa da. Hihte ei hanciam nai kei sanggam u le naute. Lama kasa, dai mai kai sai. Nong hehpihna guntui luang. A kum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Lungdam luang ei, kei le ka ka innkuan sungah nong dawnsak. Na laptohte kuaman nengniam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Jesu tawh kipsak ni, Topa hong piakte, nong hehpihna sa lai ni. Lama. Nong hehpihna guntui luang, a kum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Oh. Na laptohte kuaman nengniam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna guntui luang. Nong hehpihna guntui luang, a kum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Oh, praise the Lord. Na laptohte kuaman nengniam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Mi neih le lamte zong en ding hi peuhmah lo ahi maw, sanggam u le naute. Nang i neih zong kuaman hong khaktan zo lo ding. Topan nang tungah hong piak nop pen hi hen ci leh a man hi ziau a, mi zong hazat kul peuhmah lo hi. Mi neihsa eng kei in, na hihna bangbang in ah lungkim in, lama ka. Nong hehpihna guntui luang, a kum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuaman nengniam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Oh, halleluiah, Topa, lungdam lua ung ei tuni-in. Oh, nangmah itna laigil taktak Topa, nangmah hong lungkimsak. A Pasian a lungkimsak. Oh, na tapa Jesu thu, itna laigil, hong gupkhiatna laigil hong gen dingin nong puak na tapa hang lungdamna kong ko uh hi. Amen. Tuni-in Topa aw, nong gupkhiatnate hangin ah ka lung uh dam ngiat hi. Tuni-in tate aw cih nong sapna ngah ka hih manin ka nuam ngiat uh hi. Amen. Ka mawhnate uh phawkkang neihsak nawn lo ka Pa aw, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Oh, Topa, mimawh ka hih lai un, galte ka hih lai un hong it veve a, tuni-in, oh, Jesu sisan hangin diktanna ngahsak a, oh, lawm bangin ta banga hong bawlpa Pasian na tungah lungdamna hong ko ung. Amen. Tuni-in Topa, hih pawlpi sungah, oh, nangma kiang pana hong pai hauhna, cihtheihna, nopsakna hong puak na hih man ka nuam uh hi. Amen. Dam lo khempeuh zong damna hong puakta na hih man lungdamna hong ko ung. Amen. Lunggim mite tungah zong lungnopna hong puak na hih man ka lung uh dam hi. Amen. Oh, sangkahte tungah zong Topa pilna thupha hong puak na hih man ka nuam uh hi. Amen. Halleluiah. Mailam hun ciang mission tampipi a khah dingin milian a thupha hong puak hi na hih man ka nuam uh hi. Amen. Halleluiah. Topa lungdam mahmah ung tuni-in. Oh, Topa, Even Hamungte innkuan zong mailam hun ah nangma minthan nadingin zat cihtakin hong zang lai ta in. Amen. Oh, Topa lungdam, tuni biakpiakna hong pai mimal kim tungah nangma hoihna a thakthakin hong musak lai ta in. Amen. Topa, a zin a vak, oh, Siapa le Mangpi ahi zong, Pa Muan Dingte innkuan ahi zong, ama omna ciat vua zong thupha na piaksak ta in. Amen. Hong kikhawm zo lo, Topa, buaina tuamtuam tawh pawlpi mi hi napi dam lo ahi zongin, hong kikhawm zo lo khempeuh zong a omna mun uah Topa hih thuphate na ngahsak ngiat in. Amen. Oh, Jesu min tawh ka it ngiat uh a, ka sam ngiat uh hi. Amen. Halleluiah. Lungdam mahmah ung Topa. Ka hih pan ka ciah uh ciangin nangman tonpih in, cidam ludam takin inn lum lo lum tungsak ngiat in. Amen. Maikal sung tawntung sepna le bawlna, tuni a ka zakna kammal un tha hong pia den ngiat ta hen. Amen. Oh, Topa, nipi kik ciang ding lawp mahmah in na biakbuk siangtho a zuan kim ciat dingin nong kep tawntung ding lunggulh in lungdamna tampi ko in Jesu min suang na min phat in hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Topa mimal kim hong